kapitan at di sa belang bansa, diyan mo kapagdanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. May bagat pa na po magrosaryo tanak po. Kilagyon ng ipampo ng anak po Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Sasalpan tayo ko kung Diyos pang maipayan tutu, din na lang kimban at tiyato at kang yastos itong ginutam. Tengaglik ng banal na Espiritu, mibay tsakan Santa Maria Birhen, din nasa ilalam ng Poncio Pilato, mi pa kuyaking krus mete at mikutkut, tinipaya ka rin mete, anyang katlungaldo, sinubliyang mebye, pepay tas siya banwa makaluklukwa na ng Diyos pang maipayan tutu. Iba't ka rin magbalik yan namang keti. Ba mo kung ka rin mabiyempo mga mate. Sasalpan tayo kung banal Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kin pami sa Makdin Santos, kin pami matawad na rin kasalanan, kin pa nga sublirang myedet ang mete at kimbiyalang hangga. Amen. Igpami at banwa, misamba niya ilagyong mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto nin lubmo ket isuli pantibanwa. Yung kakanan may singal doldo, ibiyem kaya kami singal do ngayon eh. Ang patawad din kaya kami din sa alami kaya ka. At pa matawad mo karin may kasala kaya kami. Namo kaya pa isawal kung tuksyo nung kabos mo kami isablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay at ngigpampong king anak kampong king Espiritu Santo. Timo sa diyaran ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon kapilan man manggamang king alanganga. Imbigo naman tamo po ngeni, misteros kin ligaya. Imo mo na misteros kin ligaya, impangasubli ng miya biyang Jesus. Igpami at banwa, misamba niya lagyong mo. Datang kaya kaming kayarian mo, mi paminto nin lugmo kaya tisuli pantibanwa. Yung kakanan mi singal do, ibigay mo kaya kami singal do nguni. Ang puong patawad din kaya kami di sa alami kaya ko. At di pa matawad mo, karing may kasala kaya kami. Namo kaya pa isawal kung tuksyo, nung kabos mo kami, isablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mukaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayat nun niya panamanin, bumaning at tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mi. Amen.
Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nung kakarisablang babay, nung niya panamanin bungan nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mo. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nung kakarisablang babay, at nung niya panamanin bungan nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mo. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nung kakarisablang babay, at nung niya panamanin bungan nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mo. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka. Nung kakarisablang babay, nung niya panamanin bungan nga tiyan mo Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon po king oras ng kamatayan mo. Amen. Ligay at ngigpampong keng anak ampong keng Espiritu Santo. Timo sa jaran ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon kapilan man, manggamang king alanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banori sablang kaladwa. Lalong-lal na rin ang mga ilang king kang pakalulu. Reyna ng Santissimo Rosario. Panalangin mo kami. Maligay nga pong Birhen de los Remedios. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. Aliganing May Papastol. Pakaluluan mo kami. Inkadong misterios king ligaya, impamaitas na bano, Yesu Kristo. Igpami at sukabanwa, misamban ni lagyo mo. Datang kaya kami kayarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya tisulip antibanwa. Inka kanan mi king aldoldo, ibiyem kaya kami king aldongeni. Ang po ni patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo impamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mikipay saul kin tuksuno na ikabos mo kami kisablang maro kamen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginoat kaya ka. Nuwang kakari sablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Ligaya Santa Maria Ngindunin Diyos, ipanalayan mo kayong makasalanan. Nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay ko yung nagpampo, king anak po, king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligay, ba't king kamumulan, ngin kapilang pamanmanggamang kita king alangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banori sablang kaladwo. Lalong-lal na retang mga ilang king kekang pakalulu.
Reyna ng Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Patulunin May Papastol, Pakaluluwan mo kami. in katlong misteryos king ligaya, in pamanipa na ning banal Espiritu karing apostolos at karing kang Maria, igpamyo tso kabanwa, misamba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mipamintuan ng loob mo kaya tisulip ang tibanwa. Ingka kanan may kingaldo-do. Ibigay mo kaya kami kingaldo ngayon. Ang pong patawad din kaya kami din sa alam kaya ko. At pa ang matawad mo, karing may kasala kaya kami. Namo kaya pa isaw kong tukso, nung kabos mo kami, isablang maro kamen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, ipanalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, at nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at tsukeka, nuwang kakarisablang babay, nuwang niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan. Ngayon niya po aking oras na yung kamatayan mi. Amen. Ligay at ngigpampong keng anakampong keng Espiritu Santo. Timo sa dyaran ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon ni kapilan man, manggamang kingalanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya keng apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banori sa blang kaladwa, lalang-lal na retang mga ilangking kaya kang pakalulu. Reyna ng Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Patulunin May Papastol. Pakaluluwan mo kami. In kapat na misteryos kinligaya, in pangaulin na banwa, ding angel, king Birhen Maria, kaladwat katawan. Ikpami at sukabanwa. Isang ba nilagyo mo? Datang kaya kami yung kayarian mo. May pamintuan ng loob mo, kaya tisulip at ibanwa. In kakanan mi kingaldoldo, biyam kaya kami kingaldong ngeni. Ang poning patawad mo kaya kami din sala mi kaya ka. Anti mo yung pamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Mga makipay saul kintuk sununay kabos mo kami kisablang marok amen. Bapo Maria, mit mo ang grasya, yung ginulat siya kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamaning bungat siyan mo, Jesus. Santa Maria ng Indunin Diyos, ipanalangin kayong makasalanan.
nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kong grasya, yung Ginoo kaya ka. Nuwang kakarisablang babae, apanamanin bungat yan mo, Yesus. Ligaya, Santa Maria, ang indunin Diyos, ipanalangin king makasalanan, nginit king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kinig pa ang poking anak, ang poking Espiritu Santo. Antimon sa jaran ligay, ba't king kamumulan, ngin kapilang paman manggamang king alang gamen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sa blang kaladwa, lalang lalarat ang mga ilang king kiyakang pakalulu. Reyna ng Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. patuluning may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalima misterios kinligaya, ing pangakorona na banong, ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at yato. Igpami at yuka banwa, misamban ni lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lub mo kaya tisulip anti banwa. Yung kakanan may kingaldo-do, ibigay mo kaya kami kingaldo ngayon eh. Ang pong patawad din kaya kami din sa alam kaya ka. Anting pa ang matawad mo, karimi kasala kaya kami. Namo kaya pa isaul kong tukso, nung kapos mo kami, isablang marok. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at yuka ka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niya po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at yuka ka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niya po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at yuka ka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niya po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at yuka ka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niya po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at yuka ka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niya po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at yuka ka. Nuang kakarisablang babayat nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, hindi ng Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon niya po king oras ng kamatayan may. Amen. Bapo Maria, mi mo kaking grasya, ang ginin Diyos at yuka ka.
Nuang kakarisablang babayt nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon niya po aking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukha king grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayt nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon niya po aking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukha king grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayt nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon niya po aking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may mukha king grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayt nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon niya po aking oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay at migpampong king anak ang king Espiritu Santo. Timo sa jaran ligaya, iba't ng kamumulan, ngayon ni kapilan man manggamang king ngalanganga. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Ligtas mo kaya king apin ng impyerno. Yuli mo sa ligay banwari sablang kaladwa. Lalong-lalong na tamangay lang king kaya kampalolo. Reyna ng Santissimo Rosario. Panalangin kami. Virgen de los Remedios Sinduning Kapaldanan. Panalangin kami. San Jose. Panalangin kami. San Rafael Arcangel. Panalangin kami. San Roque. Panalangin kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin kami. San Pedro Calunsod. Ipanalangin kami. Patuluning may papastol. Pakaluluwan mo kami. Down. Diren ka pong kalinis-linisan na niyang bayo ka mga anak. Panalangin kami. Bapo Maria, may mukha king grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayt nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon niya po aking oras ng kamatayan mi. Amen. Diren ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mo ng mga anak. Panalangin kami. Bapo Maria, may mukha king grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuang kakarisablang babayt nun niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon niya po aking oras ng kamatayan mi. Amen. Diren ka pong kalinis-linisan na niyang kaibat mo ng mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, may mukha king grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Noong kakarisablang babayt mo niya panamanin bunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kayo makasalanan, ngayon niya po aking oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Reyna, indong mama kalulu, biyempong yung mga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi, ikang pepalakwa ng anak ng Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, darang kay tatangis king karin aning luwa. Nga mo nawari, patulunan mi. Balikdan mo kami karing mata mong mapakalulu. Ang ponong mapupus ng pangalakon kay tisulit. Ipakit me kay kami, Jesus, sa bunga ning masampat ning atyan mo. O malugod o mapamakalulu, Santa Maria Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Indunin Diyos. Bayang pantiliran na bang nampiyang akong ng ginutangan sa Kristo ang Dinomi. Amen. Diyos mi malugod, ang panimbugtong mong anak, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye. Peki abutan ng ipagkalam kaya kami nga blas ng biyalang ngangga. Daptan mo sapo, kimpauli ng pamigaga na kami. Karing misterios ng kasantusan-tusan na rosaryo ng Birhen Maria. Atol doon ming kalamnan at akamtan ng pangakura. Uli na namang Kristo ang ginumi. Amen. Kinlag yun ni Pampo ng anak ang pon Diyos Espiritu Santo. Amen. Magnabena tana po, kininduni nga langgang sao. Idungalang musing keka
yunig pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Kapatid, ang timong anak mo na hinduta mo, makatipon tamo, arap ning mapagmalang larawan na, ban parang lantayo at manalangin, para ka rin hanggang kailangan tamo. Umaninita matampang anak, adwan tapa mo yung pakalulu at kapatawaran ng Diyos. Mapamakalulungib pa, tinubod ming debe nung anak mo, banat busa na kami, kapamilatan ng kamatayan at pangasubling mi biye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kami ng anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo, mo mi katapilan, king milabas sa panahon, kelingwan miting mata sa dangalan, mi kasala kami, karingkeking kapatad, lipastangan da ka, mapamakalulong pa, patawaran mo kami, king pamanisin ming mataktak, king kasalanan mi, adwan mi ing pakalulo mo, ke kami, bibiyeke sana kapilan man, anti mong tunay mong anak at tapat. Maryang alang dungis, dalanin mo na, may pili ba, yung pamaglag, mabalang tagumpi, laban king marok, ang pong pamalat Diyos, king kitawan, damdaman mo sa laing kekeng dalong, lawen may di, yatong tilpakan mo, iachat mo, gamat mo kikamingan, mayang alang dungis, induning Diyos, parangalan, mingke kang kalinisan, ing Diyos sana, iking pakaluluan, palwalo mo, kesa induming malam, sopan mo kami, ang gaman kapilan, damdaman mo sa laing kekeng dalong, lawen may tig, yatong tilpakan mo, iachat mo, gamat mo kikamingan, mayang alang dungis, induning Diyos. Panalangin ning nobena, pakamalan na induni hanggang sao, manibat king krus, Yesus binye nakikaya kami, bang magiging dumi, iko'y maganakang dili, ing malugod dili, karing sablang indu, malugod mong kayong balikdan, ikaming kaya kang anak, ngini adwan mi, ing kaya kang sao, hanggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inya nga tsuko paketi king yato, kaluguran na indu, biriyan di na kaya king kasakitan ing kaya kang anak. Unaning sikanan mong ibat king kaya kang kasalpantayanan, ampong kapanaligan, king lugod ning ikpa ning Diyos. Tiglab mo yung kayang kaboryan, agyange mo atalus. Ikami man ating kayang krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan may bugda kayang misaldak akabibabatan. Lusok pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Pagana ka mo kaya kami, alangpat na, ing lugod ng Diyos kaya kami, king pakibatanaw ng ding panalangin mi,
king bage, ano makanano lang lusok, makakayap kaya kami. Pasikinangan mo lang ring puso mi, banga dalay mi ang krus, ante mo yung dibinong anak mo, supan mo kayong makatalos, king nino mandarake, king krus ng Kristo, alang salang dumaki naman, king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na indo, na yung isipan mi laring kekeng pigagap, mo pabusta ng kalinguan mi, yung kailangan di ngaliwa. Maragulin lugod mo karing aliwa, sopan mo kami ngaya po sanda ka, kabang manalayan kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan do, ring hanggang at tsukiti, makipag nobeno. Pag alam mo ami keko, kekeng indo, isupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ampong maging alo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulu, ding alang kapanintunan. Matulan mo lang kalungkot, maging mayansayang kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapasangan kayo. Lusok pa kamala na indo, sopan mo kaming mangilag, king kasalanan na may kakwani kaya kami, kingig pangatsuban mo, at kimbalang metong at metong kay kami, kinmit mong kapanaligan kay ka. Bibili mi, isarili mi, lalam ning manto, ning mapalwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasopan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induming alan hanggang sauk, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale, bendisyonon mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indu. Mananot na sanang isakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugod la, ang tinong makanano ing lugod ng Kristo king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiyarasan ng parati karela, ing alimbawa na ning tune biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang, anpon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dakilan, bangawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ning kapayapan ingke kaming pibale-bale, anti mo ing sarili yung pibale-bale ka rin Nazaret. Ika ingke kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo ing tuneming lugod king Diyos, at karing kaparang tao, ban kanita ing katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan ng pamilya ning ketawan. Yanasa, kayadwanan kininduning alanggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Biren kinagling alang bakas Ipanalangin mo kasalanan. kami. Kiking induning alanggang sao, Ipanalangin mo kami. iking makasalanan mamawus kami kaya ka. Malugodayin do, saupan mo kami. Bamikat mo kami king banal espiritu at maging matatag kaming talapatuto, king lugod ng Kristo, ang karing hanggang tao. Malugodayin do, saupan mo kami. Bangal doldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus, ang timoy ko. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang maging mamo kami't magpapakong babalog, ang timoy kaya kang anak kay Jesus. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang pitakutan ming pangabating na ning pamikaluguran mi king Diyos, kabang kabab na ning kasalanan, sinisyen. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang parati ning pagdulapan ning pakalulon at kapatawan ng Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang atalos ming Diyos, magsalitaya kaya kami, karing mga palyari, king Biemi, Aldo. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang Aldo, manalayin kami kimit mong lugod at kapaniligan, lalong-lalo king oras na ning tukso. Malugodayin do, saupan mo kami. Bang atalos ming ulaganing pamanyamba king Diyos, habi-habi king Eucharistia. Malugodayin do, saupan mo kami. Bandagoling lugod mi kang Kristo, ampo karing paraming tao, kapamilataning marlas sa pamakinabang.
Malugod dahin do sa upan mo kami. Bangi galang mila ring katawan mi hanting santungan ning banal ay Espiritu. Malugod dahin do sa upan mo kami. Bang magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ni malugod ming masabal, karing aliwa. Malugod dahin do sa upan mo kami. Bang nga pakilala mi hing dangalan ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi, karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugod dahin do sa upan mo kami. Bang patawaran nila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugod dahin do sa upan mo kami. Bang nga kilala ming dewa ka na ning pamagdulop, king sarili ming kapakanan, nengati naman mapeperwisyo, karing aliwa. Malugod dahin do sa upan mo kami. Bang gunyat kami para king matulid, apan palaganap, king pibandyan na niting yato. Malugod dahin do sa upan mo kami. Bang ida kay nila ring aliwa, king gilingan mi, para king kasaplala ning komunidad. Malugod dahin do sa upan mo kami. Ban tanggapan ming king katungkulan, king komunidad, king espiritu ning tapat, apaman yoyo. Malugod dahin do sa upan mo kami. Baning banal espiritu, tariana ket pasik ng aning Santo Papa, Francisco, ding obispo, ampon ding pari. Malugod dahin do sa upan mo kami. Ba may pagkaloban kaming dakalabokasyones, king pamagpari, at biye religyoso. Malugod dahin do sa upan mo kami. Banga dalaming belwan at lugod kang Kristo, karetang ipo makibalo kayo. Malugod dahin do sa upan mo kami. Ban king nanuman at tuklas dat papalto kapayapan ding tao. Baluming kilalanan king Diyos, siyang makiupaya kay kami, ampon king sabla. Malugod dahin do sa upan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karinaning ipangatuban mo. Malugod dahin do sa upan mo kami. Bang kanita matya kami tsuking kapayapan, at pami kasundo kang Kristo, anpong karing paraming tao. Malugod dahin do sa upan mo kami. Ban mi matulang kami king kamatayan, daring pakamalan mi king biye, paunaning kapanaligan mi, ginong sinubling mebye. Malugod dahin do sa upan mo kami. Banding kapatad ming mayang unabi, agad na lang medakayan, king pakasubli ng mebye ning anak mo. Malugod dahin do sa upan mo kami. Banal na Maria, sa upan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayaning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngang kaya kami ilalang ang gamong sawok. Ginong Banyami Maria kaya kami, bang maging dumi, makatalagang sumahop kaya kami, king balang penandit. Ibigay mo kaya kami, hing grasyang makjakdal kami kayo, king nanamang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, nanumoy nga duan. Aliwai bandin yato, yaning tolang kupaso. Induning Diyos, ani ko imbot ko, inganak mong mal, ake kang kakaulan, Iyesus saban di mo. Induning Diyos, ani ko king malat, ipakit mi ing anak mo, anong no kumi sadsado. Induning Diyos, oy ningaduan ko, nung miras na sa intawli kong oras, agad may pakikako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Hesukristo,
tunay at suka king kasantusan-tusan na Eucharistia. Sa sambanda ka, may tulaya ingig pa, king iya ang ponika, may kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla, king sarili na. Ipagkalub mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laos kaya sana lub magsalbat kaya ning kasalanan mi, at layon kayang gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo, ingalan ang gagang igpa, para king kalam ning lelang ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo mila sanang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para kaya ko. Babaw ning sabla, pasalamatan miyo ingig pa, ing tinubod na ko kaya kami, bilang peka maragudiling tanda ning kayang lugod. Ban ikabos na kami, at inanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo't pangasubling mebye. Pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumiyang alananggang saop. Manano na sanang dingdakalakalam at tinggat mi, uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobena mi. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, anpon king alananggan ng saop, ning malugod ning indo. Daptan mi sana ang kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, Iba, Anak at Espiritu Santo, miyabiyaing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Yanasa, panalangin para ka rin masakit. Ginoong Jesucristo, piya ko mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mo rin kaya kaming kalungkutan. Bang ipakit mong masala kaya kami, ningulaganing kehnan at kapibabatan ng tao. Malugon mong pakaramdaman, ding kekeng panalangin, para ka rin masakit. Ipagkalog mo hindi tasanang hanggang ating kapanamdaman, panganing sakit, akilala raking makabilang lo, karing may pili, awsan mong nuwan. Supan mo lang makatalos, king kayabe mo laking kekang kasakitan, para king pakabos ng yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanabos king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo ning sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat ing bunga na ning dapat mong pangakabos kapamilatan ng Kristong Ginoo. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Siklod tamo po. Orasyo Imperata. O mo kung makalulo, ang pumagmalasakit ay pa, lalapit kami kayo kaniting masipit na pamangailangan mi. At doon mi kayo ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ang magdalang dakala kasakitan kaya kami. At may kamatina karing dakala tao. At doon ninyo ni kayo, imbaligdan mo kami mit mong lugod. At yatsyat may kaya kami, ing makawalo mong gamat. Ing takot may king sakit at kamatayan. Anilan mong kapanayan. Pasignanan mo yung kasalpantayanan mi at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo na ring taong may tutukan. Manintun panulo para kaniting makayamang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mo na ring pekapuming pambansa at lokal. Bang mamili at salila mo kanitang bakunang tutong.
makaligtas kaniting sakit, at inggawan do iti makasalikot, at bukod mong paraking kapakananding may malian. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit do, bang mapupos na iting pandemya mi, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, nurses, at di sablang lilingap, karing may salunan. Bang makasuyula, karing masakit, kambening belwan, at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan, at katawan. Pasignanan mo yung pamagtagulaling, ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit. Mula pabren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyayawa na, kunayap na lasanang malalagwa, ingatan mo retang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanggang kapainawan, tetang miyawa, miyang unabi. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, bang magobra kaming miyabi-habi, para king kakayap ding sabla, at bang makasawap kami, karetang mangailangan, at pakakalulo. Manano na sana po naning masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, may kabos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon taryana kami, king pamagbayong loob, at kabanalan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-balay ni doon ng Diyos. E mo sana pisawiling aklis mi keka, king kagulangan mi, nunay bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kuanana birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligaming Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Kiliginig pa ang po yung anak po, Diyos Espiritu Santo. Amen. Kaniting banalamisa, yabe tala po ka rin kaya katang panalangin, ing kapasalamatan na nimbalayanan ning may papastul, ating kapasalamatan da ring makatuki, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Gloria Matic, Mr. and Mrs. Hector Escoto and family, Yolanda Nakpil, TG, Thanksgiving also, Liberty Value Loan, the Ubrans, kayang 19th anniversary. Special intention ng Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Canberra Puring Karelang Pamilya, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Mr. Antonio Borlat, Dean Torres, Manny Kanda, Amelu Bacani. Birthday blessings para kay Veronica Dizon, Judy David, Janelle Vivian Romero, kayang 11th birthday, Delia Arceo, kayang 70th birthday. Para king quick recovery ng Tess Gatmaytan, Ingrid Gatmaytan, successful operation ng Princess Manuel, kingalanggang kapainawan daring kaladwa dari Jericho Singh, Rafaela Singh kayang karelang first death anniversary, Lourdes Sungkad, Sherlyn Bulawon, Eloisa, Irene Galura, 9 days ng Rustica, Antimurin para karing kaladwa dari Leonor, Noli Senior, Edwin,
Vicente, Lydia, Odon, Manolito, Maribel, Serge, Carmelita, Remedios, Romeo, Clarinda, Fidel, Juanita, Segundina at Javier. Talakad tapungeni, antipona para king pamagmula. Ikong sablang tao makpak kayo, kinmit mong tula king Diyos, kulisak kayo. King lagyo ni Ipam, po ning anak, po ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimurin, kapatid, misan pakimpamitipon tamo, kaniting banal na misa, kaya katamo lang iyampang, hatidahon ting banal tamong kapagnasan at intensyon kaniting misa, yabe taya naman po, ing kaladwa ng George. Batangan po ngayon maging karapat-dapat, sisyon talapat panyawat kapatawaran, ding sa blatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, king Diyos sa maipayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at may liwang kakulangan. Ulinitay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin ko king Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tuto, pakalulwa ng katamo at kimpangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alananga. Amen. Ginu pakalulu, Ginong pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Ginong pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ing sala ng Jesus, simbulat ning karalumduman ning sama at pamikasala. Mayawos kaniting sala, adwan ming kekang patnube, iubog mo sa rindiemi, king kekang katutuan at ding pusumi, king lugod mo. Itigan po, adwan mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo, ng anak mo, ama bibiyat, magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang idat king sulat ng San Pablo karing tao Roma. E nasukat mag-ari ing kasalanan karing katawan yung talakalaso at eyo la nasukat panusingan ing kayang maro kapamitan ni eyo pang kasampakapan king kasalanan ing isano pamangdake ning kekong sarili para magamit king isano pamang marok aparasan. Bagkus, sukat yung ibiye ing kekong sarili king Diyos, antimong taong metena, dapat mi pasublin nebye, at isuko yung kabilugan keyo, ing sarili yu, ban magamit para king parasan ang makapagbanal. E nakayo pa'y lalampasibayo, king upayaning kasalanan, uling ngeni, ala na kayo king lalam ng upaya, ning batas, nune, at di kayo lalam ng kayupayan, ning grasya ng Diyos.
Nano ing maging parasa ng anit at niti, pauli na ning alata na kinglalam ng upaya ning batas, nune atita mo kinglalam ng upaya ning grasya, tinawata ng gawang panikasala. Ali, tutong marayo king katutuan yan. Sukat yung aintindihan na sanese, king neng yayampang yu king aliwa ing kekong sarili, antimong alipan na mapaminto, payalipan kayo king taong kekong pamintuan. E kayo malyaring payalipan miyagnan king kasalanan na painturo king kamatayan, at payalipan king kapamintuan, a painturo king pangabanal. Dapat salamat pinggin Diyos, bistaman kanitang misan, naging alipa na kayo ning kasalanan. Meminto kayong manyaman na lub, king upaya ning katutuan, amayayakit king kasalpantayanan, amituro kaya kayo. Mitinawa kayo king pangayalipan nyo, king kasalanan, bangketa, payalipan kayo, king kabanalan. Ing amano ning Ginoo, Salamat king Dios. dalit apakibap. Ing saop tamo at suking lagyo ning Ginoo. Ing saup tamo at suking lagyo ning Ginoo. Nung ing Ginoo, eya mi panig kaya katamo, nano kaya ing may palyari. Makibat kangeni o Israel. Nung nakatamo penigan ning Ginoo, inyang ding kalaban, linusog da katamo, magkang penak muda katang mabye, uling maragul, ing kasbuna kaya katamo. Ing saup tamo at suking lagyo ning Ginoo. Ing agos ning albog, pinange nakatamo sa at pepalbog, linumod nakatasa ning mabilis a agos, pasalamatan tayo ing Ginoo, na pepaing tulog, ing pamuksan da katamo, ring kasalang. Ing saup tamo at suking lagyo ning Ginoo. Anting ayop, miligtas tamo, king inunang dang bitag, mesiraya ing bitag at miligtas tamo, ing saop tamo at suking lagyo ning Ginoo, ing linalang king banwa at yato. Ing saup tamo at suking lagyo ning Ginoo. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Aleluya, aleluya. Anting sala paras mukha ko ing bendisyon mo, at ding utos mo, ituro mo kako. Aleluya. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita ag pagkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nakaringkay ang alagad, nung balo na mo ning buntok ning pamilya nung nanuyang oras datang mapanako, magsadyaya, at tena pa yung tulutan binubiyak king pibale-balena. Ikayuman, sukat kong magsadya, uling datang anak ning tao king oras, aeyo, panayan. Kitang ng Pedro, Ginoo, sasabyan niya iting talimhaga para kay kami, o para ka rin sabla? Peki ba't ding Ginoo? Ninuwari ngipo sa tapat at matalino. Aliwawari itang panibalanan ning kayang panginwan king kayang pibale-bale. Banmunye pamangan karingaliwa pag-ipos king oras ning pamangan. Nuan niya itang ipos sa ita nung dasnaning magobra ning kayang panginwan king pamagbalik na. Wow, sasabyat ko kay kayo, panibalanin ning kayang paginuan king sabla ng tibadyan. Dapat niingi po sa ito sabya na king sarili na, agad datangin kakong Panginuan, at pagmula na lang pabugbugan di nga liwagi po sa lalaki at babay, at manganyat minum at maglasing. Datang yung Panginuan na nitagi po sa ito king aldo ay napaninayan at king oras ay nabalo. At ing Panginuan parusaneng emunan at yabene karing taksil a ipus.
Igi po sa makibalo king kaburianing kayang Panginoon dapat na naman magsadya ni tupad man, iparusan niyang batbat na adala-dala. Dapat ing ipos ay makibalo king kaburianing kayang Panginoon at darapat ka ring bagay sukat ng ikaparusa, iparusan niya man mayad mo. Ing ninumang miri ng dakal, dakal ing mayawat kaya. At di numang may pagkatiwalang dakal, dakal, ing pakipatana. Pakamalan kong kapatad, ing mayat ng balita, ning kikatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Maya pagat panapon po, kaya kayo nga, May pagatpanapon po. apagit ko na po kaya kayo na makukumbira ko bilang chaplain daring pilgrimage karing niyaliwang bansa. Iba't na ako po Holy Land, iba't na ako naman po Europe Marian pilgrimage, ang po pang Holy Land pilgrimage. Misa na pilgrimage ko po, umeyang tatanging ka na akong assistant parish priest na po. Anyapin, na ako kinangwang kapalit ko, huling yan na po yung manibala king parokya. Medyo ating kundita ka kapikakunwan, pablasang bayo yun. Po. Pinanyang bayo kumako, pinabilin ko nga ningega na gana kaya, at sabi ko nung ating kang kailangan, at so yung PPC President, agad-agad, makipag-coordinate ka kaya. Malagwat salita, may ako ko po for almost or more than 2 weeks, po, less than a month. At alako, anyang kabalik ko, siyempre po, mustan me, ipakananuya, in parokya. Arwat kabalik ko, kasayara rin tao, po. Bakit? Kasi kano nung dati, sundubing gumagamusan laking kusina, kaya kano dinoble pamangan, ngara. At kay ba't, potang magbisa kano, bala mo kano, akakit na ko naman. Nung mapamakay di ko, mas lakwas ya kanong mapamakay di, ngara sasabi. At kay ba't, nung dati kano, pakyabayan kula, potang alimbawa kay bating misa, po paningkay, kasi po ka rin, lumakad kamot, so nakamarki, po. Maralas na pa kanong magmarki, kesa niyang yakong at siyo, po. Anyapin nga kay sarili ko, lawen mo na, they are in good hands, nga ko, anyang kalako ko, apaniwalan may palad talaga. O na yung bandang tauli, may lungkot kong bagya. Bakit? O pala mo, burira, yan ako datang. Yan mo, yan at siya rin, po. Pero nga ko pinsasabi, ako rin magbalik, karela, ay, ipo nga ka na po. Pero you see the joy, po. Itang po tanging penabilinan mo, po tanging likwan mo, disnan mo, masalese, pamurin. Siguro po karanasan niyo mo rin yan, karing kaya kumpi bale-bale. Tampotang mako kang medyo maglambat kang bagya, wari pa nabilin mo karing anak, o ipapaborening makanyan, ning makanini, makanyan, nga mo, katok ng manabilin karela. Kay kauli mo, areglado yung sabla. Kauli mo, may kapanayasena la. Kauli mo, mamangana kayo mo, po. Kauli mo, ingegana-gana, at tsu, keng ayos. Kaluguran kong kapatad, tumula ka, di kang makibalik. May ngariyan mo ang tikanining sasabyanan ng Ginoo kayong Ebanghelyo, may pagkatiwalan tamo. At king pigkatiwala ni nga pong Ginoo kay katamo, sukat tamong makasadyang parati. Uling tamo balo nung nanoy ang oras datang at sabyana kay katamo, naning giyawa mo ka rin penabilin ko, keka. There is only one technique and one secret, po. Makiwangis ka kay maestro. Makiwangis ka kay ning Panginoon. Uling Panginoon, ang tinaning de-describe na ning kikatang Ebanghelyo, di nanong pamangan, di nga lipan king oras ning pamamanganda. Nalapag malabisan, nalapag malupitan, nune, di nakarela ing karampatan para karela. Anyapin, nungoy ning Panginoon, sukat kong makiwangis, kaya, bang kanita, o tandatang iya, akit na, nabala mo, yame ko. Ngari mo niyang datang ko, sinabi ra ka na ako, among balame ko, man pume ko, ngara. Uling at sungang kakapong mak, ingay ka na ganang pala mo, penabilin mo, karela. Makanyan mo naman, may ngari mo nga pong Ginoo, they still feel the presence of God.
lalo na po ngayon panahon ng pandemya, panahon na ng krisis, ne po. Itampo tangakit da bipapagmasabal tapamurin, po tangakit da lang bipapaburen, lalo na kareng masakit, lalo na kareng makalunos, lalo na kareng pakakalulo, na malilingon la, na bitidinan langan pansin, bitidinan langan kalingapan dening taong deti, may ngari mong mabiyayang mabiyay, lamo meko, ingapong gino. Well, naman talagang meko, at suya pusal tamo. Pero itamo, we are the concrete manifestation of God's presence. Itamo yung konkretong presensya na ng Diyos para karela na asabira at suya talagang balamo man meko at suya nga tsu ingapong ginubusal tamo. O ining panagkat na ng Ebanghelyo king balang metong kekatamo. We have to be like the Master. Nung makananong iya, tatratwa na lang masalese regalipan, eno paranupan, eno pasakitan, enala lalapastanganan katuliran, makanyat mo naman sanang ipagkalugtamo. Kanita, asabi tamo, na nano yamang oras datang, makasadya tamo. Amen. Manalangin tamo king malugod tagi pa, tega kuning metong adibinong balayan, karingating tiwala at kapaninayan kaya. Natangan pong manalangin, Ginu, pakiramdaman me, ingkekang balayan. Gino, pakiramdaman me ingkekang balayan. Para kayong sablang miyembro ng mito balayan ng Diyos, sana mabiyasa ng nagyobe, akalo pa ng taong magbante, para kayong panyatang ng karelang Panginoon, ipanalangin ta aking Ginoo. Gino, pakiramdaman me ingkekang balayan. Para kayong sablang bansa, mabiyasa na sanang misawap-sawap, para kayong ikalaganap ng kapayapan, at pamisan nitong, apig mula ng Kristo, yung tinipaya kitiking nito, ipanalangin ta aking Ginoo. Gino, pakiramdaman me ingkekang balayan. Para ka rin kayangatan, ilasana matpabaya, king sarili, ngunit bagkus mabiyasa lang magsadya, yung karelang tayong tungulan, ipanalangin ta aking Ginoo. Gino, pakiramdaman me ingkekang balayan. Para may katangan makatipon kiti, maging masigasig ta sana, king pamanganupad, king kay katang katungkulan, amit mong lugod at pakibatan. Ipanalangin ta aking Ginoo. Gino, pakiramdaman me ingkekang balayan. Tunggapan mo sana ng Diyos yung kapasalamatan tamo. Yun sana king kayarian ng maligaya, rin kapatatamo ngayong nabi. Ipanalangin ta aking Ginoo. Gino, pakiramdaman me ingkekang balayan. Ngayon po idwan tamo, yung sarili tang kapagnasan. Yabe tayo naman po king kekatang panalangin kaniting misa yung kaladwa ng George, Yuli sana king maligaya ng kayarian, ipanalangin ta king Ginoo. Gino, pakiramdaman me ingkekang balayan. O mapamakalulungip pa, pepatibayan me ing meto ngayalan hanggang tipan kang Abraham, at tularan mi sana'y matibe ng kapanaligan, hanggang king miraske king pangako mong balayan, alang-alang kang Kristong Ginumi. Amen. Mipuri ka ginong Diyos, king meto si kluban ulining kekang kaya pantinggap niyang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman.
Mipuri ka, ginang Diyos, king neto sikluban, ulining kekang kaya pantinggap ni nga lakayang pang mikeka, alakay ba't king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inuman ning kaladwa. Mipuring Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kikatamang daon, matanggap la arapaning Diyos, sipang mayupayang tutu. Tanggapanes sa ning ginungiting daon karinggamat mo, ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kakatamang kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. O ipamimiglalang kapamilatan din kekang sakramento, ipagkalod mo kekaming upaya ning kekang grasya, mananunasa ng iting Eukaristiya, so panakeng sumuyong mitmong katapatan keka, itingan po adwan making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatiliya ke kayo. At kekaan Kat timurin, nayo ren pusuyo. Ginoo. Pasalamatan tayong ginu, adios tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Dios king alananggat lubos mayupaya kapamilatan ng Jesucristong ginumi, king dalise lugod, pagmasusyan ming kayang kamatayan, king mabye kasalpantayanan, papasyag ming kayang pangasubling mebye, king ganap pakapanaligan, panayan ming panyatang ng mitmong kaligayan. Ulinita, kambering koro ring sablang anghel, karin banwadaralit ming kekang ligaya, layon makyabe kami king alang tuklang dang pamamye kapurian keka, nyangamingan sasabi. Banal, banal, banaling Ginoo, Diyos sa mayupaya, mitmuing banwa at ingyato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan, mapalading daratang king lagyuning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain, kingambun ning espiritu mo ban para kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang di pagtaksilan niya at manyaman king lub ng tinggap, ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka pirasone, at binyene karingkeyang disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon para ke kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyeti at minum kayo kaniti. Huling iting kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayo para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan ngiti ang ting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliang mebye,
Kristo datang yang pasibayo king kawakasaning panahon. Iniangin gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye darahon miya keka o ginuing tinape ning miye at ing kalis ning kaligtasan. Layon na kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kaming ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato. Baniganap me king lugod. Muna kambening kay kaming Papay Francisco, Florentino ing kay king Arsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatid ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling me, lalong-lalo na George sa kay kaming pagmisa ngeni. At ding sablang mayang na biye, amenalik king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo, mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening mo na Virgen Maria, induning Dios. Kambenang San Jose, ingmal ng esposo. Rinwa na apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, o Diyos, ipang mayupayang tutu, kagumling Espiritu Santo, kay kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngani po, king mong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta mo, king panalangin at tiro na ning Ginoo. Igpami ayat sa banwa, bisan baning lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, bipamintuan ng lod mo kay tisuli pantibanwa, ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiye mo kay kami kingaldo ngeni, ampo ni patawad mo kay kami ring sala mi keka, anting pa matawad mi karing mi kasala kay kami, mangaya mo kay paisawol kin tukso, nunay ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon ni, ban king sawop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at bipamingwa king sablang kaligaligan, kabang paninayan miyang nuwana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kay kaming talapangabos. Uling kay kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalangang. O Ginoo ning Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostoles at ngeni sasabihan mo kay kami, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunalawan mo yung kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at agpangking kay kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Pakit tapoy mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Kordero ning Dios sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kay kami ing kapayapan. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan na ring mayaos king apuna ning kordero. Ginung e kumatampang tanggap keko, dapot igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawad at daya ng Kristo, ingata nakatasanang gaking diela nangga. Amen.
ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatadming at yuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banala komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atyu ko, king kabanal-banalan as sakramento, kaluguran da ka may git king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ningening penandit, era ka atanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sanay paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Diyos penibala ning anak ng bugtong, keka i Maria binili ning kapanaligan, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao, Nuan na Jose, keka mi mo naman, ipakit mo ing metong kang ipa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Antipona para king pamakinabang, puriyan ming Ginoo o kaladwa ko, mabilog kong pangatao, puriyan ming lagyo ng banal. Manalangin tamo. Hoy paming malugod, itisa ng sakripisyo at pamakinabang, pagkaluba na king dake king biyemo, at sopa na king miyatad king lugod mo, king mabilog gayato. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili ake kayo, At kekan timurin, bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia kilagyo ng ipa, poning anak, kamponing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daone, umetana king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat King Diyos. Maya pagat panapon po kaya kongan. Ingat, pligat.